Computer hi bum thei si cu. Bum phah phah rero thei te computer hi. Computer nan tham le nan bum thiam le cu bum rero thei, bum paih le cu maw. Ha, kawhhran timi kha kan zoh pei. Kawhhran timi hi Greek ṭong in ecclesia ti si i, a hran te kawh suakmi, a call out assembly ti si. Kan lai ah Assembly of God ti kha zo si kan ti ṭheu. I kan zate Pathian a hran te kawhmi. Curuangah kei ca kan ngan tikah kawhhran ti kan hmang lem lo. Koh ti cu kan Lai ṭong ah koh timi ka ruat rero in a um thei lo maw? Koh timi hi a um lo si ti. Kawh ti lo. A hran te i kawhmi. A dang te in kawhmi maw? A hran te i kawhmi ti na si. Kawhhran ti maw? Pentecost ni Peter i thuthang ṭha simnak a thawk kan ti thei. Peter in Pentecost ni ah thu a sim i minung paziat bang thleng ti sa. Ei, 3000 bang lo, ei, minung 3000, pathum cu si lo tio. Minung 3000 an lung an thleng. Cumi sin kawhhran kha hram a thawk kan ti si le a pal lo ding. Cusi kawhhran cu thuthang ṭha an phuang nawn lo tikah siseh, thiangtho a thlen tikah siseh, a cem leh ding. Kawhhran kan timi ziang tikah a cem leh pei. Atu hi an buaimi mi si len ka an kawhhran hi ṭum suk ti lo, ngai ngai lo timi si. Kan nung ding si len 44% lo Christian kan si zo ti a si. Kawhhran hi ziang tikah a cem leh pei le deuh thu na. Pakhatnak ahcun thuthang ṭha kan phuang nawn lo a si le, mission hna kan ṭuan nawn lo a si le, kawhhran hi a cem leh. Zo kawhhran hmanh in mission hna kan ṭuan nawn lo si le cu, zumtu hmai si pawl kha kan thi vivo ding, kan thi vivo ding, kan thi vivo ding. Mission hna kan ṭuan nawn lo si le cu, kawhhran timi kha a cem vivo, a cem vivo te. Curuangah mission kan ṭuan hi thupi na sa ti. Thupi zet. Atu ah lungthin kim ah mission hna kan ṭuan. America kum hi leitlun ah mission field tum bik lakah America hi lo kan zo si. Leitlun ah mission field, mission tuahnak ding hrangah a tum bik cu khui tawk ram sin nan sim. Mission ṭuannak ding hmun a tum bik. Khui tawk eh? Eh? Liau ni eh, nan aw thei thei lo. Korea eh? Si lo, mission tuahnak a tuah ṭuantu si lo in, mission kha tuahnak ding hrangah zumtu tam biknak. America cu si deuh lo. China, China si maw? China million 1000 leng lo an um cu, lu hi maw? Tan pawng ka thawng China. Sai sia hing la, Kawlpa, calan thiam zet atu, Kawlram ah cun kan sai sia thiam bik lam si. Hing la timi pa, ca tampi ngai. Cumi pa kha sami mo poi, ho, poi, poi kha NBC ah kan sawm i cumi a si, thiam si te le cu. China hi leitlun ah lu ui tampi kan si, Chinese pawl maw? Atu America hmanh in China thawng tam kan si lo maw? America la hi hiam nan bang le in thei maw? China kong tang nan thei le pei lo thei la. Nan thil lei zik le made in, yes. China, made in China, made in China ti lo maw? Kum 2010 a lai ah, a nupi pa in made in USA timi boot, walking shoes, khuro ti si maw? Kan lo, khi tawk man ka hmu lo, khi tawk state man ka hmu lo. Made in China lo maw si si. Ka mang bang i America ka ni siang made in China lo maw ka ti, za hei in ziang ka ti le cu. Siapa, kan America ka lan, kan ki ṭha te ma zo la, ka pe made in China ti lo. A si ko ding nan dollar ta hi ṭha te zo si la, ko tak te ko made in China si ko ding. I leilung tlun ah lu ui tampi kan si i, sia hing la ziang a ti le cu. Ding vial le si la, tang pawk ta ṭha. Hmun khat te ding vial le si la. One, two, three, go tiah voi khat ah tur hai seh la. Chinese pawl maw? Leilungpi kha na seh tong na pai na pai si, na seh te na pai na pai thawk a sawng ding ti. Ka ruat ka ka si thei ve tak tak lo ma maw? Leilung ah mission field zong lo tu tam na ram cu number one ah China a si ti. Asinain an karh nasa China. Atu America hmanh ah Chinese biakinn pawl um mi maw kan si lo ti. New York ah cu minung 700 lai um ka va thleng an pastor pa le an church chairman pa khawm kan hmu. Minung 700 member an nei New York ah. Anmah ṭong lo mi khawm maw? Cusi hmun dangdang ah China pawl, Chinese pawl, Christian um mi maw? An karh nasa maw? Hi number one cu Tuluk ram kha mission field um mi si. A pahnihnak le India aw, an thiam. Sorry. China te le India si maw? India lu hi tam zet zum lo tu na. A pathumnak le, ha? Europe. Europe cu Christian tampi maw? A pathumnak cu America ma si. Zum lo tu tampi mi ram a pathumnak America ma si. Cusi mission hna ṭuan ding tampi kan nei ti, mission hna ṭuan ding tampi kan nei. 2010 ah Hawaii ah Baptist World Alliance i kum 100 tlinnak pawl hi ka tel. Canada nu thusim an pek i unau khat te thusim an pek i a mitthli tlak ko in a au mi siang si ve cu. Asian ram pawl Tulan kum 200 lai ah Thuthang ṭha kan lo simmi kha, rundamnak thu kan lo simmi kha, ra uhla in rak sim sal thluh. Kan hoter thluh zo. Kum 200 lai ih kan lo rak simmi Thuthang ṭha rundamnak thu kha kan hnenah in rak sim sal uh. Atu kan hoter thluh zo. A mitthli tla au thluh. Kan i au. Sal thluh. Thinlung khoih nasa ko. Cusi America ta hi, American Mission Board in nasa takin kharsan te pawl kan hnenah rak thlah. Asinain tuni ah America kan zoh si le cu 44% lawng Christians zum lo tampi. Cusi mission hna ṭuannak ding tampi kan nei timi kan si. Mission hna kan ṭuan lo a si le, kawhhran timi hi leilung tlun ah a to le. A pahnihnak cu thiam lo. Jesuh voi hnih rat salnak mithiang pawl lak thluh si tikah kawhhran kha cem le. Cumi thiam lo le tel lo pawl kha cu kawhhran cu kan si ding maw? Voi khat cun ti thiam lo ah khe den ti so. Si ngai ko lai si, si ngai le zokte pawl kha an thiamnak si. Muanthang ah khan zokte pa a um i, sang ah kha si ngai pa a um i, a zan ah kha thiam lo thleng. A nek kha an tho, a nek kha an tang. Si ngai pa nih, zokte pa, Muanthang pa, mizan thiam lo cu nan nih innsang tak Pathian nan tel a rung ti. Muanthang pa nih, Muansak pa, kannih cu Pathian zaangfahnak in kan sungte kan him so kho. Pakhat hmanh an tel lo. Zokte pawl an duh lo i kha si ngai pa sawn si an ti. Zokte an si maw ka thei lo maw? Hi sim duhmi cu thiam lo a thlen tik le mithiang Jesuh zumtu taktak kawhhran pawl kha van ah kai thluh ding i zumtu taktak lo. Biakinn ah cun khawm ṭheu, min ta pek ṭheu pawl kha a ṭuh pawl kha tak ding maw? Cumi si thiam lo tik le kawhhran timi kha a cem le. Mission hna kan ṭuan nawn lo le Christian kan mal vivo, kan mal vivo, kan mal vivo ding i kan cem. Nu le pa lo Christian kan si, kan fale pawl Christian taktak, zumtu taktak kan cangter lo le Nu le pa kan thih tik le kan fate pawl sunglo tuan cang tik le kawhhran a cem te. Atu America ah hin cu kan si pang pei maw? Khawmtu um nawn lo mi biakinn tampi maw si ko ti? Cem mi maw, cem mi maw, biakinn tla cem mi maw, le pei maw? Kan biakinn khawmtu nei lo mi pawl hi New York khan a thleng, Chicago khan a thleng, ka zoh tikah ka pam pei tuk pei, ṭha tuk cu ti. Mawi tuk tuk, ṭha tuk tuk. Kawlram ah kan i khawm khawm si ka ṭha pei maw ti ka ruat ka herh. Khawm thei ve si lo maw, pam pei tuk. Cucu kawhhran umtu dan kha si. Kawhhran phun hnih um, mithmuh thei biakinn ah min pek i um khawmmi pawl, mithmuh theimi kawhhran kan timi cu biakinn ah kawhhran ah min pekmi pawl kha atu a CBC kan ti i, ECBC kan ti pek pawl, kawhhran sung i min cazin pekmi pawl kha, kha hmuh theimi kawhhran kan timi kha si. Cule bulpak pakhat cio ah hi kawhhran kan si. Kan zate khal hi kawhhran kan si vekin nangmah, keimah bulpak pakhat cio tla kawhhran kan si. Sanpi tla kawhhran si, kei tla kawhhran si. Nang tla kawhhran si, bulpak pakhat cio tla kawhhran kan si. Zumtu zate komkhawm tla cio si, kawhhran kan si. Kha kha hmuh theimi kawhhran kan ti cu si. Cule hmuh thei lomi kawhhran cu tuufano thisen sung i min ngan ummi zate. Atu ah cu Des Moines a in lai i kawhhran thei mi an ti. Thangpang te an siar siar thei mi hrawng um si. Falam ta hi kawhhran pathum le hrek kawhhran pathum te. A hrek cu ziang pek si lo ka ti. I Hakha ta tampi um maw? Leilung tlun ahcun mai kawhhran, mai kawhhran ti kha kan nei cio. Asinain van zumtu taktak, mi piangthar taktak, tuufano thisen min ngannak ah ngan khummi cu pawl thleidan um lo. Zate mi dum, mi rang, mi sen, mi ngo maw? A zate zo maw ta tuufano cabu sungah min ngan khummi, cumi kha hmuh thei lomi kawhhran kan timi kha si. Mi dum ta an tel, mi rang ta an tel, kan i Asian ta kan tel. Africa lam tla an tel ve, Arab ram tla an tel ve, Israel ram tla an tel, Palestine ram tla an tel. A caan caan le kan ti Christian i Bible cu sung Israel tam tuk kan siar tikah Israel ram hi kan ṭan ding cu. A ngaingai cu Christian pawl Israel pawl kan ṭan ding si lo te ka ruat. Ziangahtile kanmah ngai kan va thiam tikah Israel ah hin, Israel lakah Christian cu 7% lawng. Palestine ah hin 22%. Atu ah Israel le Palestine an that aw kan ti, Israel mi tam deuh that le kan lungawi men cu si lo. A ngaingai cu Palestine khi Christian ram sawn si. Israel hi Judaism, Judah biaknak pawl an si. Judah biaknak timi cu Jesuh an pom lo maw? Jesuh kha Messiah an pom lo, thukham lawng an pom, thukham an pom lo. Atu ah nan uktu pa khan in, nan president pa in Jerusalem ah a ṭel in ihsin khuapi a thawn tikah ti, uar tla an uar sak men in Judah pawl hi cu uar an si. Judaism pawl hi uar an si. Kan ti Christian pawl uar an si. Ziangahtile Judah pawl in Jerusalem kha ziangtin an ruat tile cu leilung tlun i khuapi bik ah a cang ding i Jerusalem kha leilung tlun khuapi bik in leilung tlun ah uknak a cang ding. Judah miphun kha uktu miphun kan si ding. Cumi hnuah Messiah rung ṭum ding. Leilung tlunpi kha Judah in kan uk ding timi zumnak a nei pawl si, Judaism pawl maw? Kannih cu Messiah kha kan ṭul nawn lo, si lo maw? Ziang ruangah Jesuh cu ziang si, kan Messiah si. Nain annih Jesuh an pom lo, Messiah an pom. Messiah kan ngah lai. Cumi a ra tik le cu Jerusalem kha mi uktu uknak a si. Kannih. An pom. Roman Catholic cu Jesuh kha Messiah an pom ve. An pom. Atu Europe ram maw khi Roman Catholic cak nak a si ko maw? Jesuh kha Messiah a pom. Messiah a pom lo tu cu Judaism a si. Judah biaknak a si. An khansonak ta cu feh le Jerusalem khuangkulh khi kai 100 cu pi 300 khi ti. Si ti, tong pi ca kai. Kai 100 lai khi a tang lai Jerusalem khuangkulh a tang lai hi an khuangkulh. An khuangkulh dawrnak hi atu nan ti tak ko hi, tunglam pawl si ko, nan biakinn tak ko hi. America le tunglam pawl si nan tak ko hi, lai tak ko si maw? Tu pipi si, tu lai tak ko si, fate te si ko maw? Jerusalem khuangkulhnak tak ko khi hi tiang le so si. Ca hoi tiang. Pakhat khi kan thum tla, kan li tla, lungto rori si. An tak ko kha lung rori si, lungto rori. Hi vek pipi para ti nan sang pi ko pi sawm ma lai. Cumi kha kai 100 lai tak lai, cumi a thla an cam. An ti tak tak, an va cam, an va cam, an te ding an ti ti khu ve. Ti ne ta ni te ti. An ni cun sam khan tat khu cu, sam i cen te te lawng si lo, si tak te ko te ko. An ni cun sam sa kan ti khu ve, ti la le, ta ni sa la le. Thla an cam nasa. An par kan zut. An mitthli tla kha, Messiah rung ṭum thlang aw, Messiah rung ṭum thlang aw. Judah mi pawl uktu in si thlang aw, Messiah rung ṭum aw. Na uknak Jerusalem ah din thlang aw. Thla an cam. A rek a cu caan ngai, an bil, an bil, an bil, lungto pi karlak te an pen ti an thlacam kan ta hna. Curuangah a si. Thla an cam ko le, hi bangin khi tawk in um khawhnak. Ziangtile an mitthli tla, an man tla, an ṭap tla, an man tla cu maw? Cumi kha, cumi ṭheh le khi tawk in um khawhnak. Hmaisa cu ka bawk, ka bawk, ziang cu pek um khawhnak cun tuah ti. An thlacam lai ka zoh tikah cun, bal lo, an mitthli thawn. Beng rero so. A rek kha Judah pawl cu angki dum, sau pipi pawl kha maw, lukhuh dum thawn Bible caan siar. Zarh khat rawl dum kha Bible caan siar. A luat ciah Bible kha Hebrew ding maw? Cun in an mitthli kha thawn zarh khat ti le kha rawl dum Bible caan siar. Ṭap, Messiah rung ṭum thlang aw, Jerusalem rung din sal aw, ti si. Cu kha anmah cu ta ko i zumnak maw? Cusi, ka sim duhmi ka pial pang thei. Hmuh thei lomi kawhhran kan timi ahcun hi van ah tuufano thisen cabu sungah cun thleidannak um lo. Kan zaten kan kawh aw thluh. Kanah cu Paul ti um lo. Pakhat pa ti si maw, vanram kai si ti. Sangka kha a lut thul, a suak thul, a lut thul, tem deuh lo suak thul, ziang saw ki pa kha zo ni an ti. An kawhhran sang kawh pi rak khur an ti. Lut tum tem lo. Vancungmi pawl le, hi pawl ka cun kawhhran sang pawl kha lut nawn lo so pawl. Thlah mi nawn an pa te kha rung lut ve nawn ti pawl si pawl ti a thlah cumi nu kha tuang te rak lut te. Leitlun ah cu kawhhran signboard kan nei cio si lo. Asinain tuufano thisen cabu ahcun hmuh thei lomi kawhhran ahcun kan zate kan bang. Miphun zate kan bang. Cumi kha hmuh thei lo kawhhran kan si. Himi hi ka feel zetnak pakhat, ka thinlung ah ka fiang zetnak pakhat cu a um a si ah ca ka zir tikah annih Bawipa zanriah pek dan kha ziang style pek in kan style hi a um thei. Nitin a bum in kan to i tlawngta zate si a, kawhhran kan zate hi 56 lai kan si ti pawl a um. Cule hi tawkah khan puithiam in thla an cam i cumi ṭheh hnuah mukpi kha, rawṭi vek mukpi kha an rak zem i mah duh zet thleng i ei si. Hinah ka kiangah Mirang nu, America nu um, Africa i mission ṭuanmi nu, cule hi tawkah hin midum nu, midum hmanah hi phun thum um si khawh ti, hmur tum deuh le hmur sa deuh le pa le tum lai cu ti, aw pir deuh le pir deuh lo lai um lai cu. Hmur tum ngaingai mi kha ka kiangah a um. Mirang, America nu, cule midum nu, hmur sa zetpi nei le ko, cule hi tawkah hin Haiti, Haiti hi dum zet an si cu ti, Nan ni cu pa kan si maw? Tho. I tawk hin Asian mi tho. Kan to. Mawpi kha khen i, kum sa khek i, kei i fa cu si. Mirang nu khek, mor sa nu khek, ei. A khek, a khek cia kha, a khek, ei, ka ei ve thla kan san cu mi cu hai ci nu ka pek, in pek mi maw, Korea pa pek. Cumi chet le kha, khuapi thawn kha, sabit tir a thleng, khuapi thawn pi thawn. Cule tissue kha, mi tissue kha mah pa cia kan neih cu an pek cu. Cule khuapi ra ti le thil le pin te kha kan kan pai. Mirang nu tu sa in thi si. Ko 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 ti le. Pa pai zet kha. Mi tui kan khai le mi kha. A cem kha ṭul ve cu maw, tam deuh khai ding cu, tam deuh kha dawk ṭul ve cu. Cule minung nu, cumi in ṭheh le kha gawt ka kep thleng, ka in, ka gawt, ka kian nu. Za te mah te thlacam cio si. Ka thinlung a um zet mi cu, Mirang tla, minung tla, cule keimah tla ti. Mirang, minung, mimawi. Fei mi maw? Kei cu cutin ka ti lo cu, anih Mirang, anih minung, kei mimawi. Nan mi tla mimawi nan si cu. Mirang, minung, nan um mimawi. Mah te cio in sang pakhat ka kan in tlang ti, khuat pakhat ka kan ti awk in hmu lo. Kan sang te in cia mi kha a si, kan in ei cia mi kha kan in kan mi si te. Pathian fate cu nge ka ka thin kha suak a si. Cucu kawhhran umnak thu kha a si. Curuangah Tuufa No thisen sungih min ngan thum nih cu kan zate zong kan theidannak a um lo. Vanram ah cun theidannak a um lo. Maw? Cumi a si. I hmun khat ih pumkhawmmi zumtu bulpak zate kha kan zate kawhhran kan si. Nangmah pumpak kha kawhhran a si. Kan zate pumkhawm tlangmi kha kawhhran, Jesuh Khrih kawhhran kan si ti kha cucu kawhhran umdan malte ka run fiangter duh. Kei hi Paul ruat ve aw. Ka sim tam lem lo ding kha. Mah te ruat siseh la, pakhatnak kha siar pei. Pahnihnak. Pathum. Palinak. Tangka. Tangka bik. Himi hi kawhhran kan timi, biakinn le kawhhran kan timi a bang lo maw? Biakinn cu kawhhran si maw? Si lo. Biakinn nei lo khalin kawhhran ding thei maw? Ding thei. Ka ṭong ringringmi si tangka bik hi biakinn ṭha hnakin kawhhran ṭha kan um. Biakinn ṭha ruangah kawhhran ṭha ding ti um maw? Um lo. Biakinn ṭha zet nan kawhhran ṭha lo tampi um maw? America ram ah cu biakinn ṭha ṭha khawmtu um lo si lo. Inn kan timi tham cu a sungah vok kan thlah le ziang si, vok inn si lo. A sungah ar kan ret le ar inn si cu. A sungah minung kan ret le biakinn kan timi cu zumtu pawl kan umpinak kha a si. Zumtu pawl Pathian kan biaknak hmun kha a si. Curuangah biakinn nei lo kha nan thinnak hlah, nan thinnak hlah. Biakinn ṭha hnakin kawhhran ṭha thupi deuh. Biakinn ṭhat ruangah kawhhran ṭha si cuang lo ti kha kan ti thei. I Satan in biakinn kapte ah hin a rak sak ve ṭheu lo ti. Ziang si sullam? Biakinn ka bawl ko. Biakinn ka bawl ko. Ka bawl ko ngaingai te. Ka bawl ko na ka fiang lo si. Siate tal tein mawtaw kan feh a nui. Chan chan, cumi cu maw na, ka bawl a pok maw, a ti, ka bawl pok lo ve. Cumi rori cu maw na fiang thei lo, a ti, fiang ko ve. Ziangah ka bawl pok lo na ti, ka bawl pok ti cu ziang saw ti. An nupa bia pok ti cu. Satan in biakinn kam te ah hin a sak ve ṭheu timi cu biakinn umnak tinkim ah Satan khal kha inn te sak. Ziang sak tuah ding? Mi tukforh ding, mi tukforh ding. Satan cu zo ral si? Pathian ral si maw? Tu pawl kan ral kha si. Mi a tawk. Rem aw lo dingin mi a tawk ding, ihmu dingin mi tawk ding maw? Thintawi dingin mi tawk ding, khawm paih lo dingin mi tawk ding maw? Atu cu Satan hi a ṭha thlang ti, khawm paih lo ding ti vekin cu mi a ti nawn lo an ti. Zumtu mi khawm lo kan ning zakzak khawm feh, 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 khawm aw. Mi rel lo rel sia ding zumtu rori feh aw, khawm aw, a ti. Na biakinn thleng ve, it ngen aw, it ngen aw. Ziang ka thei lo maw? Ziang ka thei lo, tlung ti ve kha. Si, ti duh mi cu, biakinn umnak tinkim ah Satan kha hna ṭuan ve. A rem aw lo dingin, buai dingin hna ṭuan ve kha si, si maw? Kha. Cule cu Pathian in a pa ti tu maw, pa in kawhhran cu nu ti hai seh, kawhhran kha thupi si maw? A pa Pathian na ti a si cu kawhhran kha na nu te na ruah cu na duh tuk. Kawhhran ṭha si dingah ziang a ṭul? Sungtel member ṭha ṭul. Sungtel ṭha sersiam mi ko dingah ziang a ṭul ve? Kawhhran ṭha a ṭul. Hmaisa cu member ṭha kan si ruangah kawhhran kha ziang si ding? Kawhhran ṭha si ding. Sungtel ṭha lo rilum le cu ziang si so kawhhran ṭha cu si thei ding? Si lo maw? Cule kawhhran ṭha kan si hnuah member ṭha lo pawl kha kawhhran ṭha in ziang si a sersiam ding. Cumi kha thupi si maw? Curuangah kan kawhhran i kawhhran ṭha lo si kan ti si le cu sungtel pawl an ṭha lo kan si. Member ṭha lawngin ziang si kawhhran ṭha si si lo. Member ṭhat lo ahcun ziang si so kawhhran ṭha sak ta ding. Cumi kha thupi. Kawhhran keimah ṭul, keimah kha ziang si kawhhran a ṭul ve. Kawhhran in lo ṭul, nangmah kha kawhhran in a ṭul ve. Ti kha na thei ṭul. Le, sile, cumi cu kan ruah dingmi siseh. Ruahca te ra la la siang si ko te la maw? Kawhhran timi cu zo ta si ti le cu Jesuh ih ta si, amah ih dinmi si. Matthai bung 16 kan zoh si le cu Jesuh in Piter hnenah ziang a ti? Lungpi ih na parah ziang si? Ka kawhhran maw Baibal ca kha te si. Piter lungpi na parah ziang si? Kawhhran ka din ding a ti men lo. Ka kawhhran a ti maw? Ka kawhhran ka din ding a ti. Curuangah kawhhran zo ta si? Jesuh ta si na kan ti maw? Pastor ta ta si hlah. Founder, president ta ta si hlah maw? Ram thawktu pawl ta ta si hlah. Ram thawktu pawl ih Pathian in man menmen mi si. Kanmah ta si lo. Pathian in a ṭul a ti ruangah a ṭul lai ah in rak hman mi si. Pathian in hman mi kan si kha Pathian kan thangṭhat ding cu vial tawk zong Bawipa in hman kha lo aw ding si. Cusi kan ta si lo kawhhran kha. Khrih cu kawhhran ih lu a si, thuneitu. Curuangah agenda kan tuah tikah Bawipa ih tumtahmi ziang a si ti kan ruat ṭul. Jesuh ta a si, Jesuh lu bik a si ruangah kan thurel dingmi hi Kei tla cu ka fim sim hnu cu meeting rak kai nawn lo ding ka ti. Ka ning tuk kha meeting kai mi hi. Damte kum 65 tiang pastor ka ṭuan thei si le cu ka fim sim hnu hrimhrim cu meeting ka kai nawn lo ding ka ti. Pathian thusim in fial le ka sim ding. Thuzir in fial le ka zir ding. Thlacam in fial le thla ka cam. Meeting hrimhrim cu kai nawn lo ding ti kha atu ihsin ka saduhthah mi si. Ziangah meeting kan tuah ṭheu? Mipi pawl ṭhansonak ding hrangah kha a si ṭheu, ziangah meeting kan tuah? Mission kan ṭuan theinak dingah. Dang te. Kaihhruai awk dan ding kha, kaihhruai awk dan ding kha ziang si. Kan rel tu si maw? Dang te. Kawhhran ṭhansonak dingah. Si maw, cumi si tu ni maw? Ka lo sim hai. Nan timi pawl dik thluh ko nain, ziangah meeting kan to le cu, Jesuh ih lungkimmi hawl tlang dingah meeting kan to. Si maw? Jesuh ih kan kawhhran ṭhansonak kan ti khalah, mission hnaṭuan khalah, kaihhruainak ding thu a si khalah, Jesuh ih lungkimmi hawl tlang dingah ziang si, meeting kan to tlang ti kan Nan a ko ṭheumi cu meeting totu pawl, min cazin nan ngai mi secretary pawl, na secretary mi ziang nan um, mino, nubu, kawhhranpi ziang nan um, secretary. Ai, tuzan hi secretary pakhat hman um lo, pakhat. Mino te zo secretary. Ka lo, nubu te. Oh, mino hi, nubu te zo si. Ka lo. Nan meeting minute ngan tikah, meeting kaitu lakah Jesuh min nan ngan dah? Tel lo lo maw ti Jesuh cu? Nan meeting kaitu ah nanmah in dong nan ngan ih Jesuh, nan meeting kaitu lakah Jesuh tel dah lo ti? Curuang si nan buai ṭheu. Nan meeting minute siar san ko Jesuh tel maw? Tel lo, meeting kaitu pawl tiah kha Jesuh tel maw? Tel lo, Jesuh tel lo in meeting to ringring si a ding ah ding. Kawhhran cu zo ta si? Jesuh. Kawhhran ih lu cu zo si? Jesuh. Cuih kawhhran hrangah meeting to hi Jesuh tel dah lo si a ding. Si lo. Oh. Agenda hi, agenda nan tuah paoh ah pastor, chairman, secretary ṭuanvo nei si. Pathum in nan tuah ding. A ṭul maw, ṭul lo hi agenda hi. Cule tu ah ṭul maw, ṭul lo. Lawlaw si a ṭul maw, ṭul lo. Hmai thla rel thei maw, tunu thla thum a rel a ngah maw. Cule hi agenda hi tu ah kan rel si le kan buai thei, kan buai thei si le malte kan rel thei ti thei si. Curuangah duh tak lo ih agenda kha ṭin ciamco ding si lo. Culole buainak tampi suak thei. Thu kan timi cu tui rel dingmi a um vekin hmaizarh lawng rel dingmi tla a um. Tuni rel ṭulmi a um vekin thaizing lawng rel dingmi tla a um. Thlakhat, tunu thlakhat lai rel dingmi tla tuni kan rel te kan buai pang thei ruangah tunu thlakhat ah kan rel te a tluang theimi tla a um. Thunung thuhmai tla a um si lo. Curuangah agenda kha thupi tuk. Curuangah chairman, secretary, pastor, roto tein agenda nan tuah. Cumi a fehnak a si. Cusi agenda kan neihmi pawl kha, cumi pawl tlunah Jesuh ih lungkimnak hawl dingah meeting ka kai ti kha ka theih tuk. Caan caan cu kan rel ih ka thu ih tluk hlan lo ti kan cang si lo. Keimah ih thu tluk hlan lo. Meeting hramthoknak cu Jesuh hnen cu thla kan cam lai ti, Bawipa kan meeting in hawhha aw in telpi uh. Meeting kan to ngaingai cu Jesuh khui to ti ta thei nawn hlah. A tel maw tel lo ta, ta ruat hlah. Jesuh in ziangtin a ruat pei ti khal ruat hlah. Bawipa ih duhzawng ziangtin si ti khal ruat hlah. Keimah ih thu tluk hlah lo kan ti si lo. Voikhat ta cu tokham kha rung vuak aw ti si cu. Nan thei dah? Dallas, Dallas. Kanmah Laimi pawl khan an lakkar ah cabuai um i tawk nan lai ti si. Cabuai khat lam le khat lam. Bek tokham si ding ka zum, tokham bil lo i vuak ti kha si cu. Pawl lo. Jesuh um lo si lo. Ziang agenda kan rel le Jesuh ih lungkimnak kan hawl kan ti. Nangmah ih lungkimnak kan rel si lo. Jesuh in ziang ah hin pei timi hawl dingah meeting ka kai. Curuangah meeting ka kawh le Bawipa na duhnak vekin thu ka rel theinak ding hrangah van fimnak ka rel ka hmuh tam nangmah in i kilkhawl lo. A ṭul lomi ṭong lo dingah ka hmuh tam tla hi i kilkhawl lo. A ṭulmi na duhnak ṭong ding lawng ka hmuh tam in a maw timi meeting kaitu pawl in thla kan cam ti si. Na rel, anih khal in rel ke, anih khal in rel ke. Siangsiang nu in himi agenda cun Bawipa in himi a duh bikmi si ko ding. Amai duhnak te. Mangmang pa in himi agenda cun Jesuh ih duhnak cu kei ka hmuh dah. Himi si ding. Cun pakhat hun rel ve ding. Sarpi pa in kei cu himi agenda Bawipa ih duhdan cu himi si ding tiah ka ruat. Cumi tluk sung ihsin kan ruat tak ding i, himi an run relmi pawl cu pah ding. Siangsiang nu ih relmi hi Pathian ih duhdan ding a bang ding ko. Jesuh ih duhdan thawn a naih bik ding a bang timi kha kan lak ding i hmatdan a si. Siangsiang nu ih sim ruangah a si lo. A simmi kha ziang si, Jesuh ih duhdan thawn a kaih aw bik ding a bang. Bawipa ih duhdan thawn a kaih bik ding a bang timi kha kan hawl ta ding a si. A caan caan si lo, kan thu ih thuk ta ding a si lo. Kan thu thuk lo le kha tok duh nawn lo ti bek maw? Ṭuan lam a ra duh nawn lo. Bawipa ih duhmi hnakin a si, kanmah ih duhmi kha, kanmah ih duhmi hawl dingah, kanmah ih duhmi thawn thuk dingah meeting kan kai thuk cu mi sual ding a si. Kawhhran cu Jesuh ta a si, Jesuh thuneitu a si. Jesuh ih lungkimnak hawl ta dingah meeting kan ra ti kha. Cumi kha ziang kha la kan, cumi kha thupi. Aw, aw, ngah ko. Okay. Kan feh lai ding maw, malte cumi kha tanglam ah ra lai ding maw, tanglam ah ra lai ding, kan feh lai ding maw. Rak hung si law, maw, si law, bang si le kan reng sa ding, tanglam hung feh lai. Kawhhran cu Khrih taksa ruangṭum a si, ti si. Khrih thawn pehzom mi a si. A taksa aa thawk a si. Kawhhran ih Jesuh Khrih ih taksa ruangpum kan si. Jesuh Khrih aiawh taksa ruangpum aiawhtu kan si ti kha a si. Cun kawhhran hrem le siatsuah hi a ṭha lo. Leitlun kawhhran ṭuantu nan zoh a si le, kawhhran an hrem deuh deuh le ziang si, karhzai deuh deuh si. Ruat uh, kawhhran thawktu cu Jesuh amah lo, dungthlun 12, Judah Iskariot ai a zo si an hril. Zo e. Zo e. Alexis, eh? Matthias. Matthias, amah, aw, na ti mi kha. Tirhthlah bung 1 a cemnak ah a um maw? Tirhthlah bung 1 a cemnak bak kha a um e. Judah Iskariot ai ah Matthias tla an hril ti. Jesuh amah lawng kawhhran a thawk ih dungthluntu 12 a karhzai deuh deuh, a karhzai deuh deuh, a karhzai deuh deuh. Tuni ah zumtu ziang a si kan karhzai. Hremnak tampi an rak tong, dungthluntu pawl thihsia an thi thluh si lo. Ziah thihsia kan ti ziang si. Ya. Marta in an thi, an ti. Sa thi kan ti si. Kawhhran an thleng deuh deuh le kawhhran kha ziang si, a karh deuh deuh si. America tla hi Pathian malte maw lo hrem san hi nan cak deuh deuh. Constantinople san lai ah state religion a rak tuah i, cumi lai hi kawhhran a siat bik caan si. Kawhhran a karh lo bik lai caan si. Kawhhran an hrem deuh deuh, kawhhran pungzai deuh deuh si. Curuangah kawhhran hrem hi a ṭha lo, siatsuah a ṭha lo. Jesuh cu zohman neh dah lo. Jesuh kawhhran cu zohman in a siatsuah thei ngai lo. A siatsuahtu sawn kha Pathian in a siatsuah thei a si. Curuangah kawhhran kan neih tikah ziangvek kawhhran te si hman le kawhhran siatsuah lo. Kawhhran siatsuah thei lo. Kawhhran siatnak tuah lo. Pathian in nangmah lo siatsuah si. Pathian in kawhhran cu zohman siatsuah thei lo. A cozah cak bik khan in siatsuah thei lo. Nangmah khan in siatsuah thei lo. Kawhhran na do ta le si le nangmah sawn thluasuah na do lo. Ziangah kawhhran cu Jesuh Khrih ih ruangpum taksa. Jesuh Khrih ruangpum taksa na ding na tuah si le nangmah sawn kha Pathian in a lo hrem. Jesuh ruangpum taksa hrem deuh deuh, karhzai deuh deuh si ti kha a si. Cun kawhhran sungtel pawl cu Khrih taksa ruang ṭhen kan si fingfing. Kan zate Jesuh Khrih taksa ruang ṭhen kan si. Kan taksa ruang ṭhen tampi um ti. Mit, hnar, kaa, lu le liang le thawk le ke ti. Ka ti lu le cu lo ko ka ngai maw? Nan mit maw nan hnar thupi deuh? Mit maw nan hnar thupi deuh? A ka mit ti. Si maw? An ka thawn te bang maw? A lo ti, ka thawn te thiam. Kei la tu. Ka mit hnar ko ka hnar te ka zoh thei ni na. Na lo ti aw. Taksa ruang ṭhen ah, ruang ṭhen tampi a um i, a ṭhahnem lomi tak um maw? Kan taksa ruang ṭhen ah a ṭhahnem lo tak um maw? Kan mithmul te hmanh i ṭhahnem cu, ziang kha ṭhahnem? Mawinak. Ya. Hnawm pawl thawknak. Se kan thlan ta si lo. Kan khuasa le thlan thar ah i kan mit sung a lut lo ding in ziang si, kan mithmul in kham. Mithmul met kham pawl kha. Pawl ram a rau ah kan sai nasa ding maw? Thlan thar ah thlan ziang si a si lo. Mit ah lut le ziang si, a pa a thi si lo. Pathian in ṭul lo a tuah lo maw? Sa te, ka ri te be. Phun 10 a phi zik tiah ka ri te be. A hi phun 10 a phi thei lo cu. Ni nga lawng tuah. Ca le ka sok ve ro ve, ri te be ni nga tuah. Phun 10 phi kha na ngai sa dah. Sia wan ta thiam tuk lo si ning a ti ko mi ri te be tu lai sa si ni ni ko kan bang sak ko lu kan si ning maw. Kei ni kun luat ma lo ni si kan cu. Ko lo ka ring dan cu. Kan kiang ah, kan u Lal Siam timi um i, Mah hruai le cu. Kan beng ko thu than cu. Mai ceu ti cu cu maw? Mai ceu sung to kual ti operation an tuah ti ziang cang ti. Ua tet pok ding mi kha thiam lo i, a wat lu tet an ti. Mai ceu sung to kual ti ziang cang ti wat lu tet. Bo ka cang zik te bo. Ril ka pek ta hi a ṭhahnem lo kan ti. In suah ko nain kan dam ko si lo. Nain ril ka pek ning le ti lo kha a lamdang ti si cu, Doctor Cin Thung in ka si, Doctor Chaw Mi Thui ka si. An simmi cu ril ka pek nei lo ko kha. A tuah airport sungah a um i, puk tiah khuasahnak a lut. Khuasahnak ihsin airport ah na lut hna ti vek ko kha adjust ko thei lo. Ka zum cumi. Rengkut tla hi mawtaw thawn kan feh i, mawtaw aircon kan thawn kan feh, kan feh, kan feh. Mawtaw pak hi hi kan piak kan pak. Ken lan kan so, minute 5 lai lan so, le khat kha kai mi sa a feh. Cun thla run cam ta suak la la i mawtaw kiang lan siap la la mawtaw sungah aircon sung lut. Zan lam cu kai na kan kuan si maw? Cu Israel ka pek ta hi Pathian in ṭul lo a tuah lo maw? A ṭul ruangah ziang si a tuah si. Cusi sim duhmi cu Jesuh taksa ruang pum ah kan zate taksa ruang ṭhen kan si. Zohman ṭhahnem lo kan um lo. Kan zate kanmah le ni ah cio ah kan ṭhahnem thluh timi kha kan theih thluh. Kan member sungah ṭhahnem lo zo kan um lo. Kanmah le ni ah cio ah kan ṭhahnem thluh. Amah lawngte cuai kan thlai awk kan si. Ka mit hnakin ka hna thupi deuh ka ti pang le cu dik lo. An ṭhathnemnak a bawm si lo. Mah le ṭhathnemnak a si. Ka kut bang aw, ka ke cang ngan ti ti hlah aw. Mah lo. Aw, ka bawm ta ti, kut cu bang aw, ka ke sian ka kai thang ti hlah aw. Mah le. Amah le a tuah cio. Curuangah a thupi deuh, thupi deuh hi cuai thla lo an si. Kan zate, kanmah le hmun cio ah kan si, kan ṭhahnem cio kan si. Cun Kawhhran sungtel pawl cu Khrih taksa ruang ṭhen kan si ti, Khrih hrang cangvaitu, Khrih ruang pum ceimawitu ding kan si. Kawhhran zumtu cu Khrih hrangah mo kan si, thianghlim te i rin um i nung ding. Ni ni khat ni ah Jesuh Khrih mo kan si thluh ve ding, kawhhran zate ti. Cumi ah Pathian in duhsakmi cu thianhlimnak a si. Jesuh Khrih thinglamtah tlunah a thisen in mithianghlim ah in tuah zo. Cumi a tawk. Leilung tlun kan nun ah khal ziang si, nun thianghlim thawn nung ding kha Pathian in duhsak. Si maw? Amah nih leimi nan si, nan hmaita nan si maw? Ti Jesuh Khrih ta nan si. Nan biakmi Pathian a thianghlim vekin nannih khal ziang si, thianghlim ve uh. Curuangah kawhhran in thianghlim te um ding kha in duhsak si kha si. Aw, si. Kawhhran ih tumtah bik kan zoh ding maw? Kawhhran kan ti nunu, local church kawhhran kan ti nunu hi ziang si thupi bik ti le cu pakhatnak ah Pathian biak le kan siar pei, Pathian biak le thangṭhat. Kawhhran kan si nunu cu a thupi bik pakhatnak cu Pathian biak le Pathian thangṭhat a si. Thinlung tak ih Pathian biak, thinlung tak ih Pathian thangṭhat a si. A pahnihnak kan siar pei, Bible siar, zirhawknak, sumtuannak. Nan kawhhran ih Bible ziangtin nan siar? Nitin thlarau rawl biak si lo. Kannih Kawlram cu nitin thlarau rawl kan nei, nitin cu nitin manna biak siar cu mang nan kawh ve si lo maw? Kannih 1999 ihsin nitin thlarau rawl kan thawk. Mirang ṭong kha Lai in kan let. Ṭum khat ah 2300 kan suah. Kawlrawn ah, Laitlang ah, Malaysia kan kuat. America hi, Battle Creek pawl hi 600, 600 lak in kan i, 600 kan kuat. Midang pawl cu in cah lo, kan lo kuat lo, nan duh le in cah thei, nitin thlarau rawl kan lo kuat thei maw? Battle Creek cu tu tiang lak. Si, ol lo, nitin thlarau rawl let ta hi, a har dan lo si ngai. Nan khualam pawl, Laitlang khualam pawl te thiam in mawṭawka a traffic nasa. Biakinn nan let ding ca, nan khua pawl te thiam in. Ol maw? Na ṭuan in lay off ih nan khua pawl thei ding biakinn nan let ding. Ol lo si lo. Mawṭaw man hmun ah lo mi pawl hrangah mawṭaw horn a tum ih ziangtin nan khua pawl thei ding nan let pei. Har zet si lo. Cak thei tawk in kan let thla si. Sim duhmi cu Bible ca siar ding, Pathian thawng pehtlai awk ding kan timi kawhhran ih kan tuah ding hrimhrim si. Bible siarmi kawhhran kan si ṭul, zirhawknak tam kan neih a ṭul, Cun Thuthang ṭha phuangtu kawhhran kan si. A pathumnak kan siar pei, mission hnaṭuan. Kum 20 tiang ram ah mission kan ṭuan tikah ka thinlung ah sawhmi cu ziang si ti le, mission hnaṭuan kan thiam lonak tampi a um, kan expert lonak tampi a um, kan awngmin tuk lonak tampi a um. Asinain ka hmuhsuakmi cu thinlung thiang te kan thiam tawk te mission hna kan ṭuan tikah kan mission hnaṭuannak ah kan awngmin le awngmin lo cu thudang ah rel sehla, mission hna thinlung thiang te thiam tawk te a ṭuantu kawhhran cu Pathian in thluasuah in pek tete a si. Cumi hi kum 20 sung ka hmuhnak a si. Minu ah kawhhran te kan ti kum 2008 ah pitling zo tu mi kum khat himnak cu kan tuah ding. Cun phurawlnak kum ah Mission Trust te kan nei. Atu in 30 reng lo an si. Nautuk hai lah san mah le ding thei an si. Thang biakinn kan nei, saya kan nei, pastor kan nei, kan nei. Cun anmah te a hluan nei zo. A rei hna kawhhran ah kan pek. Cun Yakhan ram ah kawhhran pahnih kan nei. Mission Church. Pada ah inn 12 an si, inn 12 an si, Laku ah inn 12 an si. A rei hlan ah anmah te kawhhran pi an nei. Atu mio kan ah church pakhat te kan din la, kan thawk la. I atu ah FBCY in hiti kawhhran tete kan zohmi hi panga kan nei maw? Panga kan zoh, a fale panga kan nei kan ti pei cu, kum 20 sungah fale panga kan nei. Bible tlawngta kan cawm kum tinte kum khat ah minung pali kan cawm. Kan kawhhran i kan zohmi Bible tlawngta hi 23 kan ṭheh zo. Pakhat in thihsan, Pathian hna ṭuan hnu ah Reverend Thawng Cin Ram in kan thihsan. Atu minung 22 in Pathian hna ṭuan. Kum khat ah pali pali kan zoh. Cumi Hung Sen pawl in cawmmi si. Hung Sen 17 kan nei, Hung Sen pawl in zarhtin te a ṭuan thlakmi kan cawm si. Sim duhmi cu kawhhran kan si duh cu mission hna kan ṭuan. Meisa cu a hlionak in, a alkangnak in a hnu vekin kawhhran cu mission in a hnu ti si maw? Cumi kha kawhhran in thawk ṭulmi si. Cun kawhhran sungtel pawl pakhat le pakhat pawl kom duhdawt, kilkhawi sumdawt, ziang kan bang maw? Kawhhran sungtel pawl pakhat le pakhat kan pawl kom aw maw, kan duhdawt aw maw, kan kilkhawi aw maw, kan sumdawl aw maw? Kawhhran kan dinsannak cumi kha a tel ve thupi si. Khawm lo kan theih kha le, le khawm lo si. Khrihfa upa kan leng cuang lo, pastor kan leng cuang lo ti ve. Nu ra lo ti um, nu pawl in leng cuang lo, ka yukset cuang lo ti ve. Zu in um ti ve kha. Ka yukset cuang lo ti ve kha si. Resian ti um, va leng cuang lo, ka topi cuang lo ti ve kha. Kha kha kawhhran ti dan si. Kawhhran kan timi cu pawlkom awk ding, duhdawt awk ding, kilkhawi awk ding, sawmdawl awk ding, harsa pawl ah bawm awk ding si. Cun thlacamnak le Pathian pehtlaihnak. Kawhhran sungtel zate thla kan cam maw? Nupu pawl an cam tawk maw? Kan thudawnnak ding cu Lai mi ta te in hruaitu tete hi pawl ṭawn thiam lo tuk, an nupu pawl report an pek i ziang ding an ti cu a sa sau suk ko. A sa sau si lo ka, a sa sau suk ko. Cucu thlacam te le rawl ken ding kan ṭul pei cu ti. Nupu thlacam dawk ka tawk. Kawhhran member zate, kawhhran innsang zate thlacammi kawhhran kan si lo, kan kawhhran cu si. Cumi kha si. Thlacammi kawhhran timi kha nupu zarhtinte thlacammi kha si lo mi si lo. Member zate, innsang zate thlacammi kawhhran kan si mi kha. Cumi kha thupi si. Cun peknak le miriantu sinak. Kawhhran thlacam tuah hi kan tong lo, a hrekkhat cu nubu taktak tuah, pabu taktak tuah, mino taktak tuah ti hna um ti. A hrekkhat cu kompi tuah hna um. Nannih ziangtin nan tuah ka thei lo. Nubu taktak nan tuah maw, nan zate nan kom. Aw. Aw. Cusi an tel thei lo le pa le pawl te taktak in thlacamnak an nei lo. Nei lo. Ti kannih pawl kan cu zarhte ni zing 7 in 9 lakah hi pa le pawl thlacam kan ti. An zate cu ra thei cuang lo ve, minung 14, 15, 3 le cu kan lungawi ti, 10 tal cu kan tling hrim ti. Nubu pawl cu zing 9 ihsin zan lam 2 tiang an cam i, kannih pabu cu 7 in 9 tiang kan tawk vual lo kan si. Asinain cam lonak mi thei lo si lo. Cam lonak an si ko. Kan mino pawl hi zarh li sungah, zarh li khawm sungah zarh khat kha Bible study le thlacamnak an tuah. Cule pabu pawl hi kannih cu pabu khawm ti kan neih cu, pabu khawm kha kum khat ah voi thum kha thlacamnak an caan kan hmang. Khawm si loin thlacam khawm kan ti maw? Thlacam khawm kan tuah si. Cutin kan tuah cu mino pawl cu thlakhat voi khat thlacamnak an tuah si. Cule si, cikcin thlacam nan nei maw? Nei maw? Nubu lawng maw kan zate maw? Aw. Kannih kum khat ah voi hnih kan nei, January thla ah kum thawk ah kawhhran sung zaten cikcin thlacam kan nei. Kawhhran hrang thlacam dingmi a dunglam ah kan ngai i, thuṭhimnak ah zan ah zing 12 ah, 12:20 lakah kei ka si ding i, cumi ṭheh hnu ah 12:21 ah kan nu si ding i, kei nazi 1 ihsin midang nazi 9 kha kawhhran sungtel zaten thlacam theimi hmuahhmuah kha January voi khat. Cule kan church birthday hi October a si ruangah October thla voi khat kan tuah sal. Church member zate cikcin thlacam kha kum khat ah voi hnih kan tuah maw? Nu le pawl kha tlawngkai dingah tinte, pa le pawl kha zarhte ni tinte. Mino pawl kha thlakhat ah zarh khat, thlakhat ah voi khat maw, Sunday voi khat kha thlacamnak an nei. Cule pabu pawl kha nei in kum khat ah voi thum kha thlacam khawm kan taktak in ni thum kan nei cu maw? Pa pawl kan nei. Cumi kha hmun khat te kan cam thei lo a si khalle, program te kha tuah a ṭha. Cumi vek si cu kan zate kan tel ti. Cule kannih cu cell nei sarih kan nei. Zarh khat voi khat kan tong aw cio, cutawkah thla kan cam ta ti. Home cell tla kha zarh khat voi khat thlacam khawm le Pathian biak khawm. Home cell kha Pathian thutak ṭha sim ding kha ṭih kha si lo. Thlacam khawm si. Cumi kha, cumi pawl kha thlacamnak lawnglawng kan nei cu maw? Cumi kha kan tuah. Cumi te kan tuah si. Program dang hi si ti. I nu le pa ngaingai sun bu thlacam ta lai hau si cu. Nu pawl cu kan cam theinak, pa le pawl cu nazi 2 luan thlacam khi kan thei lem lo cu. Cule pa le pawl tla khi an tel thei tuk lem lo cu ti. Curuangah mino thlacam caan le tla hmun khat ah voi ziat khat voi khat kan cam thei ding maw? Ti vek, pabu pawl te zarh khat voi khat te tal kan cam thei ding maw? Ti vek ti. Cule thla khat voi khat te tal kan cam thei ding maw? Ti vek kha, kha vek kha program kan pe tuah kha a ṭha. Cule innsang in thla kan cam thei. Innsang tin timi thla a cammi innsang si a thupi si. A rel ka ta le nubu thlacam a le pel ta lo, innsang ah thla a cam dah lo ta um dah si ti. Cule cu a dik lo si. Kawhhran sungtel zate kan innsang cio ah thla a camtu innsang kan si ding kha kha thupi si. Member zate ti i cumi ve kha program te sual kha thupi si. Okay. Cumi kha kawhhran i tumtah tummi, kawhhran pakhat kan si hnu himi pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk. Himi hi cu a mal bik himi hi kawhhran kan tin hnu cu himi kan tuah hnu tete himi kha a si. Aw. A har tammi kawhhran si maw? Kan si maw? Fiang lo ṭong si maw? Ya, pernah ngai lo si, si. A har tammi kawhhran si maw? Ha, kan siar ding pei, kan na. Nannih hiam men nan nei maw? Nei ti, zarh tin ten maw mi? Kum khat hrang nan nei ko ti, nei ti aw. Kannih Tamu tla kum tluan zarh 50 le zarh 3, kum khat sung tuah dingmi zate January thla hiam le kan tuah. Mino a nei tuk ve, pa a nei tuk ve, Sunday school a nei tuk ve. Kum khat sung hrang kha a zate kan tuah thluh, cumi kha nu bu hmuahhmuah kan pek, pa bu hmuahhmuah kan pek. Cumi zate khawmpi kha bina le tumpi a sung kan ret maw? Khami kha nu bu kum khat sung kan tuah ding zate every Sunday a zate kan tuah. January a zarh 4 zate, February a zarh, cuzet August thla, September, October zarh 5 maw? A zarh, a zarh, a zarh kan tuah dingmi maw? A zate kan tuah. Cumi kha felfai tein tuah suakmi kawhhran. Tunu kum 10 ziang plan kan nei. Tunu kum 15 ziang plan kan nei. Cumi pawl a zate in mah tein tuah theitu kha a har tammi kawhhran. Kaihruai awknak ṭha thawn kaihruai awk le kaihruai thiam. Leadership ti kaihruai awk thiam. Kai timi cu hruaitu ṭuan mai mai in mi kaihruai thiam lo le kha a poi zet zo ti. Cumi kha kaihruai awk thiam tla a ṭul, tindan kai tla a ṭul, zir tla a ṭul. Maw, hruaitu kan ti cu zir tla a ṭul, ca siar tla a ṭul cu. Khami pawl kha hruaitu kan timi kha kaihruai thiam ṭul. A taktak kan siar ṭul mi hi sungtel. Sungtel pawl lakah duhdawtnak karhzai ding, Pathian thu ah ṭhang vivo ding, pumpeknak ah ṭhang vivo ding. Dungthluntu sinak thaizing damte kan um le ka sim ding i, zumtu menmen si lo, dungthluntu member tam ding kha. Kan member kan tam zet tam, zumtu menmen kan tam zet te kan kawhhran ṭhang thei lo ding. Dungthluntu dinhmun a thlengtu kha kan ṭul ding. Zumtu dinhmun in dungthluntu, dungthluntu dinhmun in tirhthlah dinhmun ah kan feh. Dungthluntu kan timi cu pumpekmi kha si. Zumtu menmen si loin fial thei, man thei, pumpektu member kan tam a si le kan kawhhran dam. Culote kan zate fial thei tla um ta, man thei tla um ta, kan si ahcun kan kawhhran dam lo tinak si. Cun, mi kan siar pei kawhhran. Kanmah kawhhran hrang lo si lo, midang dang hrang khalah a ṭhahnemmi. Tsunami ti vek ah minung tampi an thi, ram dangdang ah, so le Laitlang ah inn kang tla um, midang dang a bawm theitu, a ṭhahnem theimi kha. Ka rak zik te ah Ṭio tla kha inn a kang si lo. Inn a kang i a inn cun lungsa ding si nain family thei ding a si. Kan thei ve ten Khrihfa upa kan to, ziang khan le kan ti. An thai khawh, voi khat te tal ṭhahnem seh, an hnipuan angki khat te tal ṭhahnem seh kan ti. Kan thei ve ten meeting kan to i a thai kip ah innsang khat ding khat cio kan tuah. A tam lo nain, kawhhran timi si cu. Kachin ram ah situation minung tampi an um, harsat an tong, kum khat a voi thum minung kan tuah lo, kan tuah. Maw? Ting 10 kan ngah tawk, ting 7 kan ngah tawk, ting 8 kan ngah tawk, kum khat a voi thum. An thai khawh zan le kawhhran harhdam timi cu cumi si. Mai hrang kawh ta si. Midang dang kan khalah ṭhat ding kha. Kha kha kawhhran harhdam si kan timi kan tel. Mi kan siar pei. Ne ka san ram tiah vision nei le tiah suah suah i. Mi America hi si. Lai kawhhran hi kum ziat tiang America han kan awk thei pei. Lai kawhhran America kum rei a dam theinak kha ziang cu kan ṭong kha kan ti khawl ṭul si lo. Kan fate pawl kha kan ṭong thawn Pathian thu thawn kan siar leh ṭul. Kanmah san lo ah kan kawhhran a ṭha i, ne ka san ah kan kawhhran a ko a si ahcun hruaitu pawl kan sang lai tinak a si. So, mai san lawng ih kawhhran ṭha ih liansawngtu pakhat hman suahpi lo kan si ahcun, cucu tu san ih hruaitu pawl kan sang lai lo tinak a si. Lesson kan theitu kan si ti kha kan pahnih kan siar pei. Kawhhran kan ṭhat a si ahcun innsang cio kan ṭhat ṭul. Kan um ding lo si, kan kawhhran kan rem lo bikmi innsang pawl komkhawm le kawhhran in tar uh. Ṭhangso ding maw? Ṭhangso tak lo ding lo. Innsang cio kan ṭha lei a si kawhhran ṭha. Cumi kha a hrammi kawhhran si. Kawhhran sungtel ih suh awk dingmi kha, kawhhran sungtel cio kan suh awk dingmi pawl kan siar ding. Ziangruangah mi kawhhran hi tam tak siar ding. Kan siar ding. Himi hi kawhhran sungtel pawl ih kan suh awk dingmi si. Ziangruangah hi kawhhran ka hril? Ziangruangah ECBC hi ka kawhhran dingah ka hril? Cumi hi na fiang ṭul a si. Na thinlung a um lo si le kawhhran dang ah feh men aw, na thinlung um sawnnak ah feh men aw. Kawhhran tampi kan nei ko si lo. Hril ding tampi um si. Ziangah hi kawhhran ah ka hril ti kha na fiang ṭul. Na fiang ṭul. Cumi ah na ruat dingmi cu hi kawhhran ih covo le ṭuanvo te ziang si. Kawhhran in in zoh ding, kawhhran tuamdawm ding ti lo maw kan ruat. Keimah le kawhhran parah ziang ṭuanvo ka nei timi kha cumi na fiang. Cumi a thupi si. A rengah cu kawhhran in in zoh ding ti lo lo kan nyo si lo. Kanmah le kawhhran parah ṭuanvo nei lo, nei lo vek kan ruat si lo. Kan innsang in ceupi nun ziang kan zoh ti le cu, kan pa hi ṭuanvo um thiammi pawl tampi um cu. Ka fapa si le ka dam kha, ṭha ten ret ding, bawn ten ret, ten ret ding. Cun, tokham hnawt ding, rawl ei cia le, rawl ei cianak, pakan kha ei sinah ret ding. Kha pawl kha. Cule kei ka hnaṭuan kha tampi um ve, cauk pawl ṭha ten ret ding. Cun ihnak kha keimah na tuah ṭheu cu, ihnak ṭhin ṭhawng ṭha ten ka ti pawl cu ṭhin ṭhawng ṭheu cu maw? Cuvek tuah ding. Hivek pawl, cule inn dunglam ah ban thian kan nei, ban thian kha tu le fur ta cu, tu le tu thian fai lo le hna maw? Ka min keimah ka ṭuan a si. Kilo 2 kan nei, vate, kilo 2 kan nei, ar 2 kan nei, ram ar 2 kan nei cu. Kilo 2 kan nei cu, khami rawl pek ding kha keimah ca ruat. Kan nun zia a ti le cu. Kan innsang ah ṭuanvo nei lo vek um duh lo. Innsang ah ṭuanvo kan nei cio si lo. Innsang ah ṭuanvo ziangkhal ka nei lo ti a umtu pawl kha ruat aw sal. Fanu fapa pawl kha. Kan inn si lo. Kan inn ah cu ṭuanvo nei lo vek ih um kha zo kan umnak si lo. Kanmah le ti thei tawk cio kha innsang ah kan ṭuan ṭul si lo. Kawhhran ta cu inn si. Kawhhran ah kei ziang ṭuanvo ka nei lo ti um kha a dik lo ti si. Kan ti thei tawk te tampi um. Restroom khawp te kan ti thei ko. Zo cio ah kan ti thei si lo. Himi tal si tuah te a ṭul maw? Ṭul le. Kannih tah CBC kan um lai, CBC ah kan um. Ceupi nu thawn restroom kan khawp cio si. Zo kan in fiang ta lo. Tak te zan ah si, a kua, a kua, a kua, a kua, kan nupa nih. Nunau lam kha Ceupi nu le khawm mipa lam ke khawm. Zo kan ṭuan ko, um pek ko, zo kan in hnenah restroom kan khawp. Ziangah le thaizing khawm si, thiang ten mi an ra, an um si le cu, an lungawi cio si lo. Kawhhran hrangah kan tuah theimi te si. Kan nungai nupa ten ra, an nu zung a pit, an pa kha a tuah, a cawk. An ra i an fate kha ti te kan rel i zung an ra. Pastor pa tu ni kan nupa kan ruat kan ruat i ni khat sung cu kawhhran zung ah a pek si kan ti. Ziangin fial ding. Khami nu te thawn ai cu ya cu ya ti. Kan man ruangah kan ra. Na duh duh in fial aw. A ṭha. Kan library cabu pawl thiang pai kar cu youth khawmnak za ten kan si te ko kan nupa su muan cu khawm ding ti pawl ko tuah. Hung suk set khawm he. An mai rawl te ti za kan ta si kan khawm an tu. Kawhhran hrangah ziang te kan ṭhahnem dah lo i tuni cu kan ṭhahnem le ṭhahnem kan ti kan ṭha. Member ṭha mi si rek si cu. Kawhhran in ziang tuahsak ding ti lawng lo lo in kawhhran covo lawng ruat lo in ziang si ṭuanvo ṭha ruat ding si lo. Cumi kha thupi si. Cu si kawhhran hrangah mi ṭhahnem ka si maw ti kha kan ruah. Kawhhran in ka hrangah ziang a ṭhahnem ti lo lawng suk ding si lo, si lo maw? Kawhhran hrangah ziang a ṭhahnem thei ding. Kawhhran hrangah a ṭhahnem maw timi kha kan suk a um ding si. Kawhhran ṭantu ka si maw, remsiatu ka si. Na kawhhran na ṭan maw? Na kawhhran na remsia maw? Thupi maw cumi? Thupi e. Mai kawhhran si a si, ṭan ding si lo. Kawhhran ṭantu kan si ding kha thupi si cu. Mai kawhhran remsia rero ti ve, member kha, member ṭha si lo. Ziangtin kan rem ding timi cu si lo. Asinain mi hnenah mai kawhhran ṭhat lonak ka rel ciamco ti ve kha, kha kha si lo. Kawhhran ṭonṭaihnak kan nei e, kan si. Kawhhran ṭonṭaihnak kha upa pawl thawn ṭuanvo neitu thawn ah ziangtin kan rem ding. Cumi sawn remsiat ciamconak ṭuanvo ka nei si. Cumi kha thupi si. Cun ṭhatnak tuah lo, siatnak tuah lo ve si maw? Kawhhran hrangah siatnak khal tuah cawnnak, ṭhatnak khal tuah cawnnak, na kan ve zo ko si lo maw? Cule buaipitu ka si maw? Kawhhran siatsuahter theitu ka si maw? Kawhhran ah ka ṭhathnemnak nakin kawhhran ah buaipitu deuh te ka si maw? Kha keimah ka suk awk ding si. Kawhhran ah le ṭhathnemnak nei lo, kawhhran buaipitu ringring kan si ahcun kha kha thluasuah kan lo suk awk ding si maw? Kawhhran buaipitu ka si maw? Kawhhran siatter, siat theitu ka si maw? Kawhhran a tuah cu a siat thei rih, siattu ka si lo nain, kawhhran siattertu dingah a lala ummi te ka si maw ti ve. Cuvek ta kha um thei maw? Cule ṭhatnak tuah thei lo hmanah siattertu cu a si dah lo ding. Kawhhran member thenkhat cu um. Kawhhran ṭhatnak a tuah ciamco le kawhhran siatter dingah cun a tuah dah lo ding timi pawl hi kan um. Cuvek a si maw? Kawhhran sin le dan te ka thei maw? Kawhhran tum hlah te. Kawhhran bylaw te nei te si lo. Innsang tin deposit ding si maw? Kha kha. Member zate pek ding si. Kannih kawhhran member an lut ve te. Kan ap hna le inn ah kan leng. Kan kawhhran feh dan kan sim. Ka lungkim thei le ra lut aw, ka lungkim lo si le cu nangmah thu ti. Member kan lut te, kan kawhhran cin le dan cu kan pek, kan kawhhran directory kan nei, directory cu. Kan member zate zuk, kan zuk thluh, kan address, kan telephone kan ngan thluh i, cumi cabu kan tuah, kum thum vai kan si, atu mai kum kan tuah sa ding, kum thum vai kan tuah, zuk zate kan tuah thluh, address zate, telephone zate kan tuah, kan mi kan pek awk cu maw? Si. Kha si le ka fek ding kan sa i, a liam maw so na. Pakua le kua kan fek thei maw? Fek ding maw? Kha. Maybe cu kei kha. Tuah sak thei maw? Ka hian lo cawng in dai maw? Kawhhran hrang mi ṭhahnem si dingah ti si maw? Ka kan siar pei, Bawipa ih ta a si ti aw. Thlarau laksawng in pek fingfing, talent in pek fingfing mi hmang, kawhhran hrang thlacamnak, Baibal siarnak, Pathian ih fialmi na thei ding, nunzia ṭha zohcing tlak, hmual neimi diriamtu, thil ṭha tuah, Pathian duhmi tuah, thuthang ṭha simmi nunzia, Pathian thu in nun reng, thuthang ṭha simtu na pek. Kawhhran hrang mi ṭhahnem si dingah Bawipa ih ta a si ti thei aw. Hi tuah sim zo. Bawipa ih ta kan si, thisen ih leimi kan si. Bawipa ih ta si, kan sinak ah pahnih a um. Pakhatnak ah Bawipa ih ta kan si ruangah amah in ṭuanvo in la ding. Hmailam kan nunnak hrangah a ṭha bik in lam in hruai ding. A pahnihnak ah Bawipa ih ta kan si ruangah Bawipa ih hman thei kan si. Bawipa lo hmang thei maw? A poinak cu Khristian pawl hi Bawipa hmang cak zettu dir kan si, Bawipa ih hman thei dir kan si. Bawipa cu kan hmang nasa si lo. Zing kan thawh ve te, Bawipa cu ni tuah si ko maw, ni tuah si ko maw, cu ni tuah si ko maw? Tui zarh tete ah maw? Thlacam hlan ah maw? A ngaingai cu thla kan cam hi Pathian thawn kawmkawmnak in Pathian na thawn thil dong awk si si lo. Nang Bawipa ih fial theih lo kan tam tuk. Amah lo hnaṭuan kan fial rero hi Bawipa ih fial theih lo mi kan tam tuk si lo. Bawipa ih ta timi cu Bawipa ih ṭuanvo in lak awk si lo. Bawipa ih fial theihmi si kha, hman theihmi si kha. Bawipa ih ta si. Kan kawhhran ah dikon pakhat um hi. A man tikah khawn si, pastor pa tu nih ka man ziang, ka ziang tuah ding um, bawi lo man sak pei ma ziang tuah ding um. Dikon pawl cu kan ti thei maw? Ti thei. Tuni ka chawnh caan te si, dai te ka duh peng ding cu. Kei ka dikon a pakhat ka nei cu. A caan caan fawn ka seh. Kan biakinn saknak thilri lei ṭul na man maw tuni tui na thleng. Aya, pastor pa, tan ding na rak man rual ziang so. Biakinn saknak cumi cumi thil pawl lei ding ui na man ve le cu rau la. Pastor pa, man lo thei ding so. Man lo thei ding so. Ka rak tlan ding maw, malte cu ka rak chiat lo ding traffic kan khawn cu in rak hngak thei ke. A man lo zet nan a mai ka khawn thei a si. A tan. Man lo thei ding so. Pathian ta mi si si. Bawipa in fial ding le ka man lo. Ka man lo ti ding cu tampi si lo. Man lo thei ding so Bawipa. Nangmah ih ta si si. Cumi lungput kan nei. Cumi lungput kan nei si le Bawipa kan ṭhat. Cun a pahnihnak cu thlarau laksawng pek. A phunphun thlarau laksawng pek si lo. Rawl suan thiam ta hi thupi zet cu. Kawhhran ah rawl suan thiam ta thupi zet. Kawhhran ah rawl kan ei tlang ta hi malte lawng si lo. Voi tampi nan kan ei tlang lo. Voi tampi nan ei tlang lo. Pek pek rawl suan thiam lo ei cu. Ti. Pathian in mi neh thiamnak ah in pek cu. Ya, Pathian ta cu. Ei, hlanlai ei den pek si lai ah. Nupi nu pakhat kan pek cu. Nupi nu pakhat kan nak a si, a si, a si, a si, a si, a si. Biak a tuah cu, ai, nge lo cu, cu le cu, cumi nu i, awi te nu i, natnak pek cang mi sual ti. Awi te nu cu kan duh thah ci cu. Mirek a cumi an ve le tha tung si lo. Mi ve kan thiam lo le mi nak tampi cu su a ko. Tha a cang ne ko. Tha cang tung ve lo. Tha sia lo kan ko pang ning lo. Pathian in laksawng phun pek ka mi kha kawhhran hrangah ziang si hman ding. Tu tung tangah in Pathian tu lo lo thiam tu tha ko. Puak ko cu. Cumi laksawng kha kawhhran ah a hman. Pathian in in pek kan thiam. Cucu si, talent pek hrimhrim. Talent timi kha Hakha pawl cun nei cu, pathau kan ti. Falam pawl te kan nei maw? Ti. Pathawngpa siangah tak ding thei ding e, kan ti, pathawngpa in. Falam ṭong cu mai til sek lo kan ti. Sek sek lo tuk tuk lo ti. Ziang so, sile pathawngpa ko suk ding. Talent kha mai til sek lo kan ti sile. Falam pawl cu nunau pawl talent nan nei lo thu hi dah ko. Pathawngpa fing sin thei nawn lo. Voikhat te Billy Graham hnenah, Billy Graham in, "Siapa, kei talent ka ngah mi cu a lamdang si, siangmi. Mi ka zoh ve te, mi ṭonṭaihnak ka thei te si, mi vui phang theinak talent ka nei." Billy Graham ziang ti le cu talent cotu pathum an um, 50 cotu, 20 cotu, 10 cotu. 50 le 20 cotu ka ziang si a let ka sai. 10 cotu ka ziang ti tuah. Leilung ah. Minu, na talent co mi kha ka sai ka tin ko si lo. Phum ka mi o. Cusi, sim duhmi cu kawhhran ceimawinak ding hrangah talent i, na thiam kan duh ding, na sak thiam ta kan duh ding. Kawhhran hrangah phun phun in talent in pekmi kha kawhhran hrangah hman ding. Cumi na hmang le kawhhran hrangah na ṭha ding. Na hmang duh lo le na ṭha ding lo ding si. Kawhhran hrangah thlacamnak zianghman na tuah thei lo kha le kawhhran hrangah thla cam. Thla cam aw. Pathian hmai, Pathian sawm aw. Thla cam aw. Bible siarnak, Pathian fialmi na thei. Bible na siar duh lo i, hitin na ret ringring mi kha, lukham tangah maw, tlunah maw, Jesuh sungah maw, siar lo i na ret ringring kha ziang si ti le cu, Bawipa, i pe hlah aw, ti a si. Bible na siar ve te, zo aw na thei ding. Zo aw na thei ding. Pathian aw. Bible na siar aw ka Bawipa, i pe duh hlah, ka duh ding, ka duh len ding, ka thu thu, ka duh len ding. Lai Zo ṭong hna cu, Bawipa, i pe san hlah. Voikhat cu ka sungkhat te hnenah kha, Doctor Heng Kiam le cu. Cule, innsang pawl nan Bible sawh dah thla kan cam ta pei. An sungkul in Bible an hawl, tun ka ṭha dan hawl, khan tun ten hawl, basement hawl, an hmu lo. A nu khal hawl, fa te khal hawl, Bible hmu lo. Ningzak nawn khal si maw, hmu lo in. An fapa ṭong thei zing. Pastor pa, Bible, Falam Bible cu nanmah le mi si lo, pakhat te kan luat mi ngah, a luat ngah mi kan na nei lo. Amah lam a mawh thluh. Bible na siar si le, Pathian fialmi na thei, kawhhran hrang kha na ṭha ding. Nangmah kha thlarau thla sa. Na rehsia le lo kem ding, na lungleng le lo kem ding, na ṭawngṭai le thazaang lo ding, na umhar le thazaang lo ding. Ṭuan ding na theih lo le ṭuan ding lo si. A duhnak lo theih lo ding. Cumi kha kawhhran hrang na ṭhat deuh theinak in Bible na siar tu. Nunzia ṭha zohṭhim hlah. Nunzia ṭha lomi, nun thianghlim lomi kawhhran hrangah mi ṭha deuh si ding. Timote kuat hnih bung 2 cang 20 an si a si le ziang in lo le cu. Inn tumpi pakhat sungah sui pakan a um, ngun pakan a um. Cun thing pakan a um, leilung pakan, tlak pakan a um. A bawipa in ziangmi pakan a um ding. Ziangmi pakan a um ding, bawipa. Sui si ruangah cawn lo ding, ngun si ruangah hmang lo ding, a thianghlimmi kha Bawipa in a hmang ding si. Amah pawl lala a si. Thianghlim timi ziang si ti cu Bawipa in hmang dingah a ready chetchet tinak a si. Timote kuat hnih bung 2 cang 20 in siar. nun thianhlimnak kan nei lo a si le, kawhhran hrangah kan rel lo tinak a si. Mi thawn rem a lo ringring ti vek pawl kha Pathian in hmang thei hlah. Curuangah nun thianhlimnak neimi thawn rem aw, nunzia ṭha na nei si le, Pathian in kawhhran hrangah Cun, thil ṭha tuah, Pathian tumtahmi le duhmi tuah, Efesa bung 2 cang 5 ti. Thil ṭha tuahnak, thil ṭha tuahnak phunphun in kawhhran hrangah mi ṭhahnem kan si thei. Mi bawmnak, mi hrangah thil ṭha tuahnak in kawhhran hrangah tampi mi ṭhahnem kan si thei. Cun, Thuthang ṭha simmi nun cih. Sunday tinte kan khawm Bible ca kan zir, pastor pawl in thu an sim, nubu hruaitu nih thu an sim, pumsen ah thu kan thei, nubu khawm ah, mino khawm ah kan nun cih maw? Kan nun cih maw? Ziangzat percent maw kan nun cih pei? Ka za si lo. Ngah lam lut. Pha kan ko hun ko i. Reverend James le hun ka pin sim bu ah hun khat sim te ka tawk ah kan Falam mi te ka hun kil ko i. An upa ko in sim mi cu. Sia Ṭial Dum cu zarhpi zing thu a sim le mi mit pak kha a ruat thu sim. Cang deuh lo kan ti, Khrihfa upa meeting ah pastor pa si kan le minute 5 lawng si, minute 20, 25 deuh tal thu in sim thei pei maw tiah kan ti. Sia Ṭial Dum in minute 5 te ka lo sim hai mi hman kha nan kham cawk lo si ko ti a ti. Zan khat ah minute 5 te ka lo simmi hman hi nan kham cawk lo si ko ti a ti, kan tong ngam lo. Cusi Thuthang ṭha kan theihmi kha member pawl kan ṭuan ṭhawk ziang si, nun cih ding kha kan tla lo si. Pahultu kai thei men ding si lo maw? Pathian thu cu ziang si, nun ah nun cih ding. Cumi kha member pawl kan ṭuan ṭhawk si. Cu le. Hian lo, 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 sa lo. Kawhhran hrang pumpek theimi kha kan siar pei, hruaitu ṭha hrilhfiahnak, cumi te kha mibu sungmi a tam te kan si lai. Hruaitu hi pastor in kan hrilnak maw? Zo in hril? Mipi nanmah si hruaitu hril si lo. Curuangah hruaitu hril thiammi member kan si pawl. Si lo te cu kum 2 voi khat si maw nan thleng awk nan ti hna? Kum 3 maw? Kum 2. Hruaitu ṭha lo in hril sak si le cu kum 2 cu kan caar si ko. Kan cei leng leng in thla 6 ah thleng sal thei te si lo maw? Kum 1 ah thleng sal thei te si lo. Hruaitu hril thiammi member kan si. Hruaitu kan timi ah phun thum a um. Pakhatnak, mah le mah hruaitu ih a hril awmi. Mah le mah hruaitu ih a hril awmi. Cucu lo si ti le cu, hruaitu si tu ruangah khatam khatam bullshit, khatam khatam leng. Cawi ta mi ka cawi ti. Breakfast ta mi do. Buffet ta mi do. Hruaitu si duh, chairman si duh, secretary duh, deacon si duh, nubu hruaitu si duh ruangah khatam khatam ka pa ih cumi ihsin hruaitu ah a hung thlengmi kha mah le mah a hril awtu hruaitu. A pahnihnak cu minung ih hrilmi hruaitu. Minung ih hrilmi hruaitu cu kanmah ih hril ngam si maw? Ziangah men pek lo te ngah ding. Kan thlen pek ah in bawmtu si, ziangah men ka pek lo ding. Ka rualpi ṭha si, minung thimmi. A pathumnak cu ziang si ti le cu, hmailam ta pahnih kha tel lo. Hi nu in, hi pa in, kawhhran a sual le, Pathian ta a thei, Pathian zah, pum a pek thei. Hi nu hi pa in kawhhran in sual le, kan kawhhran ṭhangso ding. Thlacamnak thawn Pathian hnenah sut rawn kawhhran hrangah anih hi in hruai si le a ṭha ding. Sungkhat unau ta si kha, hrin le hnam kong ta si kha, rualpi kong kha si kha, amah kong si kong kha si kha. Himi hi zumnak lam kan rinsan mi si. Amah in sual le kan kawhhran ṭha ding hi thlacamnak thawn kan ṭhimmi kha Pathian ṭhimmi, Thlarau Thianghlim ṭhimmi. Curuangah kawhhran ah mah le mah hriltu, hruaitu, minung ih hrilmi hruaitu lawnglawng kan si le kan kawhhran ṭha si. Thlarau Thianghlim ih hruaitu taktak, hruaitu kan hril duhmi kha thupi si. Cumi kha member pawl in hruaitu nan hril tikah cumi kha hruaitu nan hril thiam a ṭul. Mah le mah hruaitu a hril awmi pawl kha me nan thlak pang le kan poi ding. Minung ih hrilmi pawl a suak ciamco pang le kan kawhhran ṭhangso thei lo. Thlarau Thianghlim ih hrilmi taktak kha nan hril thiam ding kha member pawl nan pum sungah um. Cusi, cumi ah mitu kan simmi kha fo. Kannih Baptist pawl cu a bia a vote si lo, majority vote si. Bible cu sungah lungrual tein Babel dawl an dawl ih, Babel lungdawl an dawl ih, Pathian lungdawl maw? Lungrual ta hi ṭha tuk lo si lo. Pathian duhnak ih lungrual kha ṭha. Pathian duh lonak ih lungrual kha ṭha fawn hlah maw? Si maw? Lungrual lungrual a ṭha lo cu. Pakhat pa lungrual uar nih kan khawm in lungrual in Aizawl feh sehla ni khat kan thleng pei maw? Sai lo. Lungrual kan timi kha Pathian thu ih lungrual kha ṭha. Pathian thu lo ih lungrual thu kha ṭha cuang hlah. Cuvekin majority vote kan ti tikah Kanaan ih lut cik tikah Israel mi pawl kha an mek koi si lo. Thikthatu minung 12 an thah ih minung 10 pawl in ziang an ti. An lut ngam lo si lo. Aya, an tum tuk si, kannih cu khar awk pek ve in that thluh ding. Kanaan mi pawl ih kut ih thihnak in kan lut lo sawn ding. Asinain minung pahnih te an lut mi zo le zo si. Joshua le Kaleb. Bawipa ih tiamkammi, Bawipa ih pek ciami ram kan lut ding. Kan neh ding. Bawipa ih tiamkammi pek ciami si. Kan lut ding. Minung pahnih te cu an lut, a zumtu pawl, a hruaimi pawl an lut. Minung 10 pawl cu an lut ngam lo ih kum 40 khami tiang a vak. An vak, an vak, an thi thluh ti a si. Kaleb le Joshua khan pawl Kanaan an lut ti a si. Me ṭhen ahcun Joshua le Kaleb cu an sung si lo. Joshua le Kaleb kha an sung. Asinain zo si bik deuh? Joshua le Kaleb. Ziangruangah Pathian ih tiamkammi an lut ti a si. Pathian ih thuam. Me cu nan sung ko nain Pathian ka duhnak a tam. Me malsawmnak a tam si lo. Me tam sawn kha an thi. Curuangah kan ralrin dingmi cu majority vote kan timi kha kan member hi Pathian ṭihzah hlir kan si ahcun majority vote kha a ṭha. Asinain majority vote kha Pathian thei lo hlir ih vote a si ringring ih cumi a neh ringring a si le kawhhran kan ṭhangso lo. Cumi kha a ring ṭul deuh. Mitu a hruaitu kan timi kha minung hrilmi, mah le mah hril awmi kan tam sawn a si ahcun, cumi pawl in tam sawn vote in kan thu feh ringring a si le Pathian hrilmi taktak pawl vote an sung ringring a si le kan kawhhran ṭhangso thei lo. Cumi kha ralring ṭul cu ti. Mi tam sawn vote kha Pathian thei taktak lotu vote-in a neh ka ringring a si le kan kawhhran a cak lo. Curuangah ziang thupi zet ti le cu hruaitu kan thlir kha a thupi tuk. Khami kha member pawl kan kut sungah ummi te. Pathian ṭihzahtu hruaitu pawl nan suahpi ding kha thupi zet. Pathian thei lotu tam sawn ringring kan thlir a si ahcun, kan vote kha Pathian thei lotu vote in neh ringring a si ahcun, kan kawhhran kha ṭhangso ding. Cumi kha thu. Cule vote kan thlak khalah kanmai duhnak ih vote kan thlak lo ding thupi si. Zumtu pawl, member pawl, Pathian mithmai zoh ih mitu meeting ziang ruang kan tuah ti ka lo si hna zo ti. Jesuh ih lungkimmi kan hawl ti thei in, hi Bawipa ih lungkimmi a si ding ti ih vote kan thlak ding a thupi. A sultu pa kha, kan bailam ti si, amah lam vote kan thlak tu ti na ti ring si le a sual ding. Majority cu kan neh ringring nain thudik lamah kawhhran kan hruai pang thei. A sultu zong in vote kan thlak lo ding si. A thu kha kan zoh. A thu hi Bawipa ih duhmi a si maw si lo ti kha kan zoh. Mi ṭawnṭai te si khal le a thu kha kan zoh ding. Anih mi ṭawnṭai te ih thu cu ti lo ding, a thu kha zoh ding, a minung zoh ding. A thu a relmi kha Pathian thu thawn a kaih maw, Jesuh duhnak thawn a kaih maw mi kan zoh. Mi hrekkhat cu a minung kan zoh ṭheu si lo, a thu hna. Kan uar deuhmi thu a sim si le cu a ṭha lem lo le khalam ah kan thu. Cumi kha a poi si. A minung kan zoh lo ding lo si, a thu kan zoh ding. A thu hi Bawipa ih duhnak thawn a kaih maw, kaih lo kan zoh ding. Cumi thu ihsin vote kan thlak si le kan thu kha a dik thei ding a si kha kan la. Cutin lo hi si la, remcang te te. Si. Kan ta kan si a pe. Mi sawmtu. Kan hrangah mi ṭhahnem si dingah mi sawmtu thupi zet Andrew. Zo sa sawm, dungthluntu lakah Andrew, na Andrew nan um maw? Andrew nan um lo. A mal bik nubu lakah Andrew pahnih thum, pabu lakah Andrew pahnih thum, mino lakah Andrew pahnih thum ṭul cu Andrew ziang si na ṭuan. Zo sa sawm. Zo ai. Simon Peter a upa si lo. Jesuh a hmuh tikah a lungawi tuk ih Simon Peter kha va sawm ve si lo. Simon Peter kha Jesuh ziang a cangter. Makaitu ihsin mi tlaitu ah. Voikhat cu Sayapa Jesuh in zo star kha mi tlaitu ah Jesuh in a tuah kha pakhat pa sim, zo sim tlaitu, zo sim tlaitu cu a ti, palik pan te ti. Amah lo lo maw, mi tlaitu cu palik si lo maw, nan ti cu si lo maw? Si ti, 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 ra si lo maw? Ticket tel lo pek le cu nan reh siam lo si lo. Kan sual lo le palik i rinsan tlak zet ti. Kan sual lo le cu palik i ṭihnung zet ve si lo. Andrew kha mi sawmtu si, Peter cu dungthluntu hmanah rinsan bik a cang si lo. Cule Andrew in a tuahmi pakhat cu minung 5000, nunau le nauhak tel lo 5000, ril rawl zet um lai ah, nauhak pate kha sang paziat kha panga le nga an ti. Khami nauhak pate a va sawm cu kha Andrew si. Jesuh in thawsuah pek tikah cun minung 5000 rawl cawm ih bawm 12 a tei lai ti si lo. Kawhhran a mi sawmtu ti a thupi tuk. Mah lawng fe, mah lawng tum si lo. Nan ra thei pei maw? Ra aw, maw ra aw. Thupi si lo. Nangmah ka sawm thei lo le a sawmtu ka thiam aw. Sanpi kha, Sayama cu le na sawm thei lo. Asinain sanpi sawm hna lo pakhat kha a sawm. mi nun function te cu fa lo. Mi sawmtu hna kan kun si lo. Aw kan hmang kan ṭhahnem kan si si cu. Cun sumsaw thilri pek ti. Cun kan dang siang ding. Pastor a ṭuan bawmhnak, a ningsa bawmhnak. Cumi tak tu pi cun pastor pawl thai pawl zan riak ka tei ding le, inn man bill pek ding le, motor man pek ding le, ti thawk si phunphun ṭulmi kan nei. Pastor tla minung a si ve. Nan bawm ṭul si lo. Kan bawm ṭul. Nannih pastor te cu fate nei lo hi, nan van ṭha kan ring te. Khat lamah, ziah le thihhang ding tampi an nei tuk lo lam cu maw? Pastor fate tampi nei ti kan ta cu nu le pa, fate a rak lu kan thei. Pastor fate mi cin bawk ti cu te cu kan rak duh ve. Mi maw sen sin thu te thu a kan duh ve cu. Lungrethei phai, innsang lungrethei phai, Pathian hnaṭuan lai hram si ve cu ti. Curuangah kan bawm kha, kha kha Pathian hna kan ṭuan thotho si. Cun kan siar ding, kawhhran hnaṭuan kha a sa. Nubu tuzan program an nei. Thla kan cam bawm ding. Tuzan ah mino pawl program an nei, thla kan camsak ding. Sunday school pawl program an nei, thla kan camsak ding. Cumi cu kawhhran hrangah kan ṭhathnem theinak si cu si lo. Pawl dingin thu an than. Kan thei men men a si ahcun poi ding. Thla kan camsak ding. Ti kawhhran program kha thla kan camsak ding. Cumi kha kawhhran hrangah kan ṭhathnemnak si. Cun, mi kan siar ding. Kawhhran program ah tel ve hna. Rom bung 12 cang 1 cang 2 kan zoh si le cu pumpeknak a nungmi raithawinak si lo. Cumi ah kei ka sim ṭheumi cu kawhhran program ah mah minung rori tel kha a nungmi thawinak, nan taksa ruang pum kha a nungmi thawinak ah pek uh ka ti si lo. Nan ruahnak ti maw? Nan ruahnak ti maw Bible in? Ti lo. Nan sumsaw ti maw? Ti lo, Rom bung 12 ka siar uh. Nan taksa ruang pum kha si lo. Taksa ruang pum rori kha a nungmi thawinak pek uh si. Ruahnak pek men si lo maw? Vacang pek khat ti khon mi kai pai ti. Thei khon ruahnak hi pek ti pek. Si lo le sumsaw lawng in pek. Sumsaw peknak um. Asinain minung rori ka si kan dingmi cu. Kawhhran program ah minung taksa rori tel ding kha um in dingmi si. Hi na taksa rori kha. Hi na taksa hi pumpek thei lo caan thleng leh ding. Pirau, pirau ka tar te gun chiar khon ta ti nan hmu si lo. Kha bek kan thlen caan ah thleng leh ding. Minung kan ti hi dam lo thei kan si, ta thei kan si, ti na thei kan si. Hi kan taksa ruang pum rori si bawl lai thil ti. Curuangah kawhhran program ah taksa rori ka tel. Thlacamnak ah siseh, ṭuannak ah siseh, tel rori in taksa ruang pum rori tel. Cumi kha kan duh. Cun, tak kan siar ding pei, ṭuanvo pekmi a ṭha bikmi ṭuan. Kolose bung 3 cang 23 ah kan hmuhmi cu, ziang si, ziangtinkim nan tuah, minung hrangah si lo, Pathian hrangah kan ṭuan si ti thei in, thinlung tak tein ṭuan uh. Ṭuan men tein ah thinlung tak te le thinlung tak te lo kan ko. Nu le pawl mak pek kan phawng. Ka pasal fate thaw te thei hai si ti thinlung tak te kan phawngmi le phawng lung tak mi kan thei so ko. Bang lo. Thin talu phawngmi khi um cu. Thinlung tak te phawngmi khi thaw deuh cu. Puan kan tlaih khan le hi. Thin talu tlaihmi le thinlung tak te tlaihmi bang lo. Curuangah kawhhran na ṭuan in pekmi ah thungai kha i thinlung tak te ṭuannak in kawhhran a kan si kan si thei tak a kan siar ding. Khristian duhdawtnak na ṭuan ah telpi ve. A phunphun haksa bawmnak kan timi pawl kha charity hrangih ṭuannak kha kan ṭuan ve ṭul cumi kan si thei. Cu tak tak kan siar ding. Kan ti. tetti khat dah si. Kannih Laimi tam sawn hi khawm ih tetti khat cu kan cakpaknak, zum lotu hnen ih tetti khat cu kan ti thei lo ti. A caan caan ah tetti kan khan, kan khan ih hi tetti a khan lo, a aw ve maw ti kha. Porok ta hi thum ih um ti si cu, Paul Paul in auh cua le a paw cua um ti si. A paw cua timi cu direct ka si ko. Direct ko in cua maw? Cumi ka tuah thei, cumi ka tuah thei, Pathian thangṭhat vek vek. Pathian zaangfahnak ruangah ti vun ti, mai hlawhtlinnak aw ka sim rero. Auh cua timi cu kei cu mi aa te ka si ko nak maw, mi santlai lo te ka si nak maw ti vun sim, vun sim ih hlawhtlinnak lam kha mi hna ka cawk ka vun sim rero. Kha kha auh cua ti ko. Si nunzia. Kan kai kan sim lo, kan le kan nunzia in tetti kan khan thei si lo. Cun kha thupi zet si. Cawmtlak si kha. Kha. Le kan ṭhen ding maw, hi kan siar ta ding, kan siar pei. Midang thazaang peknak, thawmnak, peknak, kan thiam ko ding, kan siar ding. Kan siar ding. A lei cin kan hruaitu pawl training kai uh. Ca siar uh. CBNA program ti vek, tintan ti vek, va feh uh. Feh ṭenṭo uh hruaitu pawl. Nan mit a kau ding. Nan mit kau ding tiah i si. Nan hmuhnak a kau ding, nan theihnak a kau ding. Cumi le kan thurel tla fel deuh ding, kawhhran thu tla tam deuh kan rel thei ding. Mailam thu tla kau deuh kan hmu ding. Culo le tintan le kai duh lo, training le kai duh lo, pit pem lo, to tlang ṭheh lo cu. Ziangtin kawhhran ṭhangso thei ding si lo. Tintan kan kai le thu kan theih deuh ding, kan hmu kau deuh ding, kawhhran kan tampi program kan thawh thei ding. Cumi kha tintan kai kan thei ding ah kawhhran ṭha ṭhahnem ding si. Nubu tintan, mino tintan. Tunai mino worship hall kan ra si. Tampi nan ra ṭha cu. Kan mit kau ngai cu, kan kau ngai cu. Cumi kha kawhhran kan duh tawk, kawhhran kan ṭhahnem theinak ding kha, cumi kha thupi zet si. Tu kan ti kan pit pem pem lian meeting tawk ta te har tuk cu si lo. Voikhat te si mi thei thei lo, kan meeting a sau ti le ṭha si. Cumi ruangah kawhhran ṭha ṭhahnemnak si. Cun, mi kan siar ding. Remdaihnak tuahtu, kawhhran ṭha, kawhhran sungah rem lo mi nan um maw? Deacon pawl, pastor thawn fel a rem lo mi an um si. Va leng uh, remdaihnak a tuah, thupi tuk. So, nupa rem lo te nan um maw? Khrihfa upa pawl le pastor ṭuan ko si. Va leng lo mi remnak a tuah si. Innhnen rem lo mi nan um maw? Kawhhran sungah Khrihfa upa pawl le pastor ṭuan ko si. Kan tuah te le thupi si. Cun kan siar ding. Hruaitu thuthlun tla hi kawhhran ṭha mi ṭhahnem sinak so ko. Hruai theih lo ih um ringring si le ziang khalah mi ṭhahnem si ta lo ding. Ka renren mi ta, minu pakhat kha, nang ziang talent na nei ka ti. A ruat ih, ruat ko, ruat ko ka ti. Midang ka sut. Na ruat ngah zo maw ka ti. Ruat ngah zo ka ti. Ziang si na talent ka ti. Mi dungthlun. Ṭul si lo. Kan zate chairman si tu si, a hiam hi kan um pei. Kemaw si kawhhran member zate chairman si tu si. Dungthluntu kan ṭul si lo. Hruaitu pawl in cutin kan in te le, thatho tein thlun kha. Kawhhran hrangah a ṭha ding. Ziang ai, ziang ai, ziang ai, te rin le kawhhran hrangah a ṭhahnem lo le. Dungthluntu ṭha si kha, khami kha mi ṭhahnem sinak si maw? Hruaitu pawl tla thapek ding. Kan kuat ringring lo ding maw? Hruaitu pawl kha a si, thapek ding, thlun ding, thapek ding, thlacamsak ding. Cumi le kawhhran hrangah mi ṭhahnem kan si. Thil pakhat ra le kan kuat ring, thil pakhat ra le kan kuat, mah le cu ka ṭha rel ding le thil si lo maw? Kha le kan kawhhran hrangah ṭhahnem thei lo. Tangka kan siar pei. Tum pipi lawng a ṭuan duh i, ṭokṭak nei ṭuan duh lo ti. Tawmsak ti vek cu paih lo ti. Pulpit lam i cai te ko a thla tho. Tokham thiar ti vek le paih lo ti. Ṭokṭak tete ṭuan duhnak thinlung nei lo si lo, Rom ti sung kha sia la nen lam. Ṭokṭak tete ṭuan duhnak thinlung ta lo. Cumi ta kha kan sak ding theinak si. Cun, mi kan siar pei. ECBC member na sinak in rinsantlak salṭha ka si. Ka lungawinak va co ve aw, ti i Bawipa i lawmmi kan si thei ding kha a thupi ngaingai. Hruaitu na si lo kha si. Member pakhat na sinak in, ECBC member pakhat na sinak in, rinsantlak salṭha, rinsantlak member na si, ka lungawinak va co ve aw, ti Bawipa lawmmi kan si ding kha kan zate in thei ka sual kan si hna seh. Amen.